Pamiarsa, pamungkahan pariwisata Bali majeng wisatawan mancanegara, wisman, ngicénin selah majeng angga industri. Napi malih pamungkahan inucap pacang kalaksanayang pinih ungkur ring bulan Juli warsa 2021 tur sampun ngawit kadabdabin sakadi nglaksanayang vaksinasi massal ring tetiga genah wisata. Anut ring jumpa pers virtual Bali Investment Forum warsa 2021, Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan maosang, pemerintah kantun matetimbang antuk mungkah pariwisata majeng wisatawan mancanegara ka Indonesia, pamekasnyané Bali. Silih tunggil unteng ketimbangipun inggih punika, indik pamargin program vaksinasi sané kantun kalaksanayang olih pemerintah, punika taler ring Pulo Bali. Indik galahnyané kantun kabligbagang, paiketanipun taler nureksain panegara sané dados ngranjing ka Indonesia, taler panegara sané sampun nedunang indik kasus COVID-19 ipun, tur sané sampun ngamolihang vaksin. Luhut ngwewehin pemerintah taler nyelehin kawijakan rarangan wisman sané ngranjing Indonesia, malarapan pamargin rapat ring galahé lintang. Nanging mantan Menko Polhukam inucap nugesang, kawijakan mungkah pariwisata majeng wisman taler nganggén parameter sané resiprokal, pamungkahan pariwisata nénten kalaksanayang antuk nasional, nanging wantah ring makatah genah, minakadi wantah ring Pulo Bali. Wakil Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif, Angela Tanoesoedibjo ngwedarang taler, tetimbang mungkah pariwisata majeng wisman, kapertama majeng panegara sané panglalah COVID-19 sida katampenin becik, punika taler program vaksinasi ring panegara inucap sampun mamargi becik. Tetimbang selanturnyané, penyiagayan penerbangan langsung saking negara asal wisman ka Indonesia. Pemerintah matetimbang indik mungkah pariwisata Bali majeng turis asing, malarapan kawéntenan finansial sané sayan becik. Parindikan inucap pinaka pahan nyokong pariwisata sané madué kualitas. Wartawan Bali Post nguningayang.